Merheba şima rî, şima xeyr ûmê. Namê mi Zeynep a. Ez şina sinifê poncin. Namê istekana mi Keko Memo. Yok est, yok çi. Ya ha Keko, ya ha Memo. Keko zaf hol a, Memo zaf şeytun a. Yo roj Keko wurzina şina mutfaq, şit pojena. Vuna Memo, en şit karış tîmet. Ez şina Çolîg yena. Memo vuna, e, ti şina, ti şina. Ez ti karış tîmet. Keko şina Çolîg. Memo koto firsat. Şina mutfaq, şit qedîyena. Keko telefon kena. Vuna Memo, şit niqedîya nê? Memo vuna, e, niqedîya, niqedîya. Memo telefon qefilena, îna kena. Vah babo, babo, babo. Keko ko mi kişa. Şina munga. Munga vuna, munga, qi xatir ale, vuna binek binek şit bid. Keko ko mi kişa. Munga vuna, Keko di bikiş, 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 ti hak kena. Ti zaf şeytun a. Ti zaf şeytun a. Memo vuna tamam. Ez ti mungaya, ez ti mungaya weş kena, weş tuna, munga mi ra, munga mi ra, munga mi ra şit duna. Bitti. Teşekkürler.